En komið að því, nýr íþróttaþáttur á RÚV í vetur. 360 gráður íþróttaþáttur sem verður á dagskrá RÚV í vetur. Okkur ekkert íþróttaheiminum óviðkomandi og við förum allan hringinn og snertum á öllum flötum. Við kynnumst íþróttafólki í nærmynd, kynnumst óhefðbundum íþróttagreinum, könnum vísindin á bak við íþróttirnar og látum fullorðna karlmenn púsla, svo eitthvað sé nefnt. Fylgist með litrófi íþróttanna á þriðjudögum á RÚV í vetur. Já, þetta verður svo sannarlega fjölbreyttur íþróttaþáttur. Allt þriðjudagskvöld í haust á RÚV.